Mobil anu, mobil Unnas. Lah, di belakang, 02. Unnas itu atau bukan? Iya. Unnas 05 nih. Unhas. Berarti ada di mobil Unnas. Terminal Mallengkeri, sampai Terminal Mallengkeri. Oh. Jam 7. Selamat jalan ke rumah Bapak di surga. Tiket online. Dompetmu. Temu lupa nih.